Ni nka kujya ugiye muri banki gusaba ideni, hanyuma ukavuga yuko ataco utunze, nta deni baguha. None sivyo? Burya ideni bariha umuntu yiyemera w'umugabo. Ugiye muri banki bakavuga ati: "Utunze iki?" Ati: Ati je atemwe mubona ngenda niyengenga." Ati: "Ubutunzi bufise burageze." Bakaharura, baca guha inoti. Natwe rero tumenye kudandaza igihugu cacu. Recensement by'ukuri, tuze tuvuge ibibazo bazotubaza, tuze tuvyishure ataguca ku ruhande. Umurundi cyangwa umwenegihugu azoca ku ruhande azoba dukoreye nabi, azoba by'ukuri atwononereye. Ko turifuza, nimba dukeneye gushika mu gihugu cifashe 2040, igihugu itembe 2060, tegeza kumenya mbega umutahe dutanguranye n'uwuhe. Ni recensement tugira dukore. Umutahe twinjiranye, tugira dutangurane n'uwuhe? Kuko kugira tumenye yuko tuzoba twahise mu gihugu cifashe, nuko hazoba iyindi recensement, tukaraba ingene butunzi bwaduze. Nibagaruka bagasanga wari wabwiye ko ufise inka zitanu, muri 2040 bagasanga ufise inka 60, ifise inka 100, urumva yuko ubutunzi buza bwagize nte? Buza bwaduze. Mugabo bategeza kuronka aho bafatira, bategeza kuronka aho bafatira. Ni nka bijya rero nyine icyo bakunda kubabwira iyo turiko turavuga ngo naka ca tuba twari utunze ibingana gute, twereke ibyo wari utunze kugira tumenye ko wakenye. None urumva wowe utubwira ko wakenye, ntituzi n'ibyo wari utunze. None wowe wumva twamenya ko uriko uratubesha canke utariko uratubesha kandi tutazi ibyo wari utunze? Banza utubwire ibyo wari utunze, hama rero ce tumenya yuko wakenye canke ko watunze. Ni ibi tugomba gukora by'ukuri. Aho tugadusabe by'ukuri Abarundi, na cyane cyane Abarundi, na cyane cyane twebwe Abarundi, kuko ibi recensement ahanini ni rwacu. Tuze tuvugishe ukuri. Abarundi kubera ibyo twaciyemwo dusigaye tunabesha, tukavuga n'ibinyoma. Oya, tubasabe muze muvugishe ukuri, tutuvugishe ukuri kugira ngo bize bigende neza. By'ukuri ngaho muzoba mudufashije cyane.